Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 90% kan mga Legaspeño ang pwedeng matudukanin bakuna kontra sa COVID-19. Mitigation measures kontra sa African swine fever pigaadala na kan City Veterinarian Services. Completion rate sa Bicol International Airport nasa 72% pa sana. Pagdraga sa Macabalo River ipagpapadagos. Sa lado national, donasyon na bakuna pwedeng akuon kung aprobado kan Food and Drug Administration. Saliva test kan Red Cross posibleng aprobaran kan DOH. Duterte libong kung may mga senador na makiiwalon. Pagbasura sa kasunduan kan DND sa UP sinurog ni Lorenzana. Sa ibang nasyon, Trump nagpasalamat na sa mga nagsuporta sa iya. Sa lado ning Karawat, player kan talk and text engaged na sa sayang jowa. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Sinabi ni Alkalde Noel Rosal kan Legazpi City na 90% kan mga residentes kan syudad ang pwedeng matudukanin bakuna kontra sa COVID-19 kung saan ang mga tatawaning prioridad iyo ang medical as in government frontliners kariba na ang mga uniform personnel siriman senior citizens as in mga tios na residentes. Sa sinabi ng gobyerno lokal nagpareserba na nin maabot sa 136,000 na doses nin bakuna halin sa supplier na nakabase sa United Kingdom. Sinabi ni Rosal na ang mga bakuna gagamiton iyo ang ipigrekomendar kan mga eksperto na pigsasabing iguanin 92% efficacy rate as in aprobado kan Food and Drug Administration. Idinugang pa man niya na pigalat na sunanindang mapirmahan ang kontrata sa pharmaceutical firm para mag-supply nin bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos ng pig-aadalan kan Legazpi City Veterinary Office kung ano ang mga posibleng alternatibong paagi tanganing daay mamatean kan mga nag-atama nin urig an patakot kan African swine fever sa syudad. Sa pagkikipaghuron kan DCGB News kay Dr. Manuel Estipona na nagpunasindang mag-adal asin mag-introducir nin mga mitigation measures in kaso makalaugman ang ASF sa Legazpi. Sa padagos po sa tuyang pigigibong mga measure aside from na ininganing tigtatraita na mapalangkaw ang hagis population through ininganing bagong babuyang walang amoy technology na tigi-encourage na mag-raise giraray. Dagdag ni Estipona na daiman dapat na ikahadit ang mga nag-ataman nin urig. Other measures like setting up the alternative livelihood hindi pong range chicken ta. Lumaog man yan, dahil po mahahat masyado ang sa tuyang sector na kung saan po sinda po tulos ang tigtatama ang kang problema kang ASF maski na po ining pandemic na COVID. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downey. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downey. Nasa 72.2% na ang completion rate sa pagpapagibo kan 4.9 billion pesos na Bicol International Airport sa Barangay Alobo, Daraga Albay sa pagsasabi na nagkakaigwanan in maray na progreso sa patrabaho. Ini ang pahayag kan Department of Transportation sa rason na ang high double-digit completion iyon project overall progress rate na minakompesto nin Package 2A as in Package 2B.
Ang Package 2A kan airport development nasa 88.3% ng kompleto, mantang ang Package 2B kan proyekto nasa 49.5% ng kompleto. Ang aeroporto, pinuna na ipinatrabaho kan 2008, alagad sa gungunyan, day pag-araray natatapos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Para gusto niya ng patrabaho sa Shipyard Bridge sa Barangay Dapdap, Legazpi City gamit an amphibious excavator, tanganing makabalyo ini sa ibong kantulay, tanganing madragahan man an Makabalo River. Nagtauman ni nasigurasyon si City Engineer Nong Ibo asin Engineer Joey Nunez na man ini makakaafektar sa istruktura pati na komunidad. Sinabi ni punong Barangay Glen Barcelona ang tulay, iyo ang signifikante asin monumental project sa indang lugar dahil anta na ipagibo ini sa paaginin bayanihan labor kan mga residentes lalo na ang Purok 5 mantang ang mga materyales sa pagpapagibo ka ini itinao sa hindakan Italian Embassy kan taon 1990. Si dating Governor Romeo Salalima nakatabang manin marahay sa paaginin pagtaonin bagas asin mga dilatang produkto na ginamit bilang food for work program kan mga volunteer workers. Ang tulay pigtatambakan daga tanganing may maagihan ang amphibious excavator para makabalyo sa ibong kantulay asin maipadagos ang pagdraga sa salog. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Sobra ang kaugmahan asin pasasalamat kan 11 residente kan Barangay Padang, Legazpi City matapos na sinda ang maging resypiente kan 11 nego card na itinao kan opisina ni Albay 2 Congressman Joey Salceda sa Tabangman kan Department of Labor and Employment sa ganibong simpleng turnover ceremony sa nasabing barangay kasuodma. Si PCL Albay Provincial Federation President kinatawan Giselle Salceda ang nagrepresentar sa kongresista. Si Riman presente si City Councilor Vince Baltasar, Dolly Albay asin mga opisyales kan barangay. Sinabi ni Salceda na ini parte kan programa kan kongresista na matabangan ang mga resypientes kan nego card na magkaiguan ng hanap-buhay para madagdagan ang sendang income sa tao kan pandemya. Si Riman, epekto kan sunod-sunod na bagyo na ruminapado sa Kabikulan kan nakaaging taon. Pinuna na kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources an urban demonstration kan sa ng COVID-19 Livelihood Intervention Project sa Kabikolan gamit ang aquaponics system technology na matugot sa pagtanom na dai kay puhan ang daga. Kay bahan na ang fish raising maski sa natad sana. Sinabi ni Noni Enolva, tagapagtaram kan BIFA Regional Office, na ansay ng opisina nagtaunanin 10 unit sa kada aquaponic mechanism sa Legazpi City, Ligao City, Tabaco City, Iriga City, Naga City, Sorsogon City, asin Catanduanes State University. Siyang sinabi na ang aquaponic technology enot na ipinasunod sa mga mayor na syudad para ipahiling sa mga paratanom asin para sira na iyo ang magiging resipiyente kan programa kan mga lokal na gobyerno. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na kini. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang klema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wise dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higit pa ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra grabe ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhok. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Quincenas Pack, only 1050 SRP. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwama ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Diet abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep,
for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang kulit mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Sinabi kan Department of Health na pwede nindang akuon ang donasyon na bakuna kontra sa COVID-19 na matrayumpong nag-agi sa approval process kan Food and Drug Administration. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na basta iguanin emergency use authorization, matugot sinda asin kinakaipuan na maparehistro dalante ini ang susug salay. Idinugang pa man niya na ang mga Pinoy di man pwedeng tawanin bako restradong bakuna sa rason na sa panahon na may public health emergency dapat iguanin emergency use authorization bago mag-ako nin donasyon. Nagbaba na ang reproduction rate o rikaskan pagdakolkan kaso ng COVID-19 sa Metro Manila sigon sa Octa Research Team. Halaga na ipakaibahan ni ang posibleng epekto sa bilang dahil sa selebrasyon kan piyesta kan itom na Nazareno. Sigon sa Octa Research Group, ang reproduction number ngunyan sa NCR nasa 1.07 gikan sa 1.08 kan Martes. Ana irehistro man ang reproduction rate sa bilog na Pilipinas nasa 1.13 na gikan sa 1.15 kan Martes. Sigon kay UP Professor Guido David, pwede nang ibugtak sa irarong kan new normal ang nagkaperang lugar sa nasyon aron kan plano kan gobyerno siring man dapat na siguruhon na ini puro mga low risk areas sana. Mientras tanto, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na nalalibong si Presidente Rodrigo Duterte kung tamay mga senador na makiiwalon mantang gustong ugido ni Marhay ang vaccination drive kan gobyerno kontra sa COVID-19. Sinabi niya na maski si Vaccine Czar Carlito Galvez abo nang magatindir sa pagdangog kan Senado dalanta nawara sa iya ang duwang simanang panahon para makipag-uron ko na sa mga drug supplier. Ididugang pa ni Roque na maski si Duterte nagsasabi na daina mag-ampang sa investigasyon kan Senado. Biglalao man kan Philippine Red Cross na maaproba na kan Department of Health as in Food and Drug Administration niya na simana ang COVID-19 saliva test. Ini matapos sa makompleto na kan PRC ang pilot run para sa testing kan 1,000 na samples kan saliva testing. Sigun kay Dr. Pauline Obial, pamayokan molecular laboratory kan PRC, na irehistro naman ninda sa FDA ang mga kit nagagamiton sa eksaminasyon para sa sertifikasyon. Kaini, sinabi niya in kaso tugutan na kan gobyerno ang COVID-19 saliva test, pwede man na magsunod ang ibang laboratorio. Dagdag pa ni Obial na ang pag-aprobar sa saliva test, mga ngahulugan na madudugangan na ang COVID-19 daily testing kung saan mas barato, mas marikas, asin kumbinyenteng sistema ini na pareho ka accurate kan swab testing na piko-konsiderar na gold standard sa COVID-19 testing.
Miyanas nando sinabi ni Comelec spokesman abogado James Jimenez na pig-adalan nindaan na magkaigwana nin masalawig na oras nin pagboto asin sa radit sa ng presinto para sa 2022 election kasunod na kan padagos na patakot kan COVID-19 pandemic. Sayang sinabi na naadit sinda sa 2 o 3 aldaw na eleksyon kung kaya posibleng palawigon ninda ang oras nin eleksyon. Idinugong pa ni Jimenez na nailing ninda sa ibang nasyon na ang eleksyon minadurar nin sagkod sa 12 oras. Sinabi niya